Tam da lo gate ni simi tole tole thin thebe ke nang nong na leptin rok slam nai tong no. Chwrai rok tai sik sibaliya. Obon tam no toilet se toilet di baba. Obon tam hwno. Nok bar na nai ang tabuk obono. O ang le hanchi kutha nok tong ar tong tong ko tang jak yang khe ba. Kisa misa le rang phai nin bar nani. Hari nok habaji. Kaijak khe oro tong hani tang mani no. Bwrwi naitung naitung bo se maliya hwnkhe ba. Saichung tong khe kutha nogo phan tongwi. Omo kisa misa phaitung hwnwi bara ri sini tong ta. O asole nono saman khe. Boro reject se khairjak kha ble. Reject khairok khai da. Ang bo lachima hai ni su jaga jaga reject khaijaknani tam buma song reject kha. Boroni buma song kol ta non chajagwi se tongkha, boyes gwnang chwla mankha hinwi khaisinai hinwi. O bwsajwk se nini photo phunugwi rimale leptin khainai hinwi nongkhor thangmani first phaliya phunogo. O ani photo nungba belengya na ta, acha o bwrwi ni agini se chwla tongna, kaijaknai khe bo kharkha ta. Sido ulta boyes de bangjakha nono. 30 plus rok si kubdusuk le boyes wngna sa. Khna kadi. Ta nai sidi hino. Ang bo jaga jaga nai lachi suka reject mamang reject mamang. O khata rok ri rok khe kisigwi chile phileng thamwi kumu borok wngwi si tiki tongo aswk khe naikha ang bwrwi. Ang si jora no sini ang khana. O kana komporong se bwrwi tong tong ba. Ani khe masa buja mwtai rok swnamwi tong khna. O swi rok no bwle bong jora hwnwi bador mas rwi maro. Hwnkhe ani khe tai jora kwrwi tong khna ja ang se jora ma naising chinai. Ani bwrwi bwrwi hwnwi naitugwi ani jora phaiya kho ta. Do hwnkhe dai lang choli khe ta. Do kho. Bara tongnai ma hwnkhe ang tei heno. Do kho, to hai di. Do kho dai le thang do. Do, do. Do. Nogo borok tong bai. Sabung khe. Tamo kun samung nango? Oh. Kwbangma thejak nugo wngkha ba abono. Room bara da mano hwnwi phaimani. Oh, ang no mono bara tona hwnwi ang theman tamo. Hwnkhe room bara rok mano sa. Mano ta mai wngna sa. Ang khe to mas kaisa ni bagwi se tongnai. Mas kaisa? Mas kaisa rok le wng ta. Abo bui 3-4 bosor rok tongna hwnwi phaikhe nono phatsa se rohor mangla. Ang mas kaisa ni bagwi se nango. Emne nwng khe tamo rok khaibai yang ta khan phaimba. Oh, ang khe to makeup artist khaio. O music video khainai rok no kwbangma makeup khainai ang mansi tabuk. Oh. Ang khe to Agartala bo tongo, hai phano yang kwbangma khaijaknai tong bwla. Abo gwi ma hai khe ta. Hwnkhe nwng mas kaisa ni bagwi tongna? Mas kaisa ni bagwi no. Emne khe mas kaisa ni bagwi bwswk nanai ba? Ang khe 3000 mankhe rwna hinwi tongkha. O ma, 3000 khe bwlai laikha. Tei kisa kom khai di ta. Tei kom le wnglak. To tei kisa kom khai di. Da nwng khe bwswk rwna hinwi tongba? 2000 wngna sidi ta. Ba, 2000 khe belai kom ta. Do ko sidi ta kisa 2000 khna. Ang mas kaisa ni bagwi se tongnai ni khe ba. Do ko. 2000 khe 2000 buphuru simi phainai no. Iko tabuk music video khainai rok ano ringwi se tongkho, ani hero phai se tongkho na, oro gari bo naisingjak chwngna. Oh, khe tabuk tongya, sarik phaina? Iko sarik phainai, tei bongno makeup khai paikhe. Oh. Amo nang mosoma thangya sinai, ani hero oro naising se tongkho na no. Da ko. Satung tungma ba, tini khe haino. Kolom suka. A gari thangkhe se kisa esi masa sinai ani hero ro. Da ko. Phai na ko. Ni ang nogon togon chabi rok na nang nogo. Thangkai do. Kichang kolma naithokma nailabani. O bwrwi bai se thik wngnai bwla. Bohok naithokmani. Se larima se korokma thwijak bohogo tattoo. Oh, larima o motom swima rwkha. Ah. Bang bai mwchangkha. Hello. Tam boro biko? Ha? Mono o? Tabuk da? Non tabuk sawa mana ang, phung theng sawa mana nono. Ta phachi ringkha nanglai nanglai tong sidi. Nwng hai actress hain burung burung tong ang yago, nwng ta phachi ri nanglai nanglai nang tai. Ton de, ton kha. Tamo nayok hain de gose tamo. Bono tak se mono wngkhe tei bahai khe nasa time short jede yango time ler tongkha. Nangliya tong sito bono. Nayok kwrwi bahai khe shooting khaina hwnung khe? Iko ta khaijam cha, nono makeup khaina ma naisinai blasa. Nwng khaina da? Khaio. Wngkha himsiri. Bui ba aswk khaila makeup rok himsiri. Lerkha time short wngkha himdi. Ready deng bakya. Rolling camera action. Perfect, pura perfect. Haide Rakesh, ang nogo habwi twi rwng thang phaidi. Tini nwng mangla kha, tini jora kwrwi kha. Haide, kono ya hap thang phaidi, haide, twi rwng thang phaidi, haide. Onyo dino hapai si ono uko nogo bo dara naising tongkha, call khai tongkha, iko scooty onjo twlangna phu. Hingke Rakesh, next Sunday o chini shooting na paino sa. Next Sunday o le paisinai muitu mala. Da kok khe next Sunday malai sino. Thanga do muitu mala. Da kok Rakesh. Aphuru malai sino da. Bo boroni salsa se ko chwla tubther phaikhe bara o. O ma, kolom sukha, mar kheno. O ma, yang ta hapa di. Sorry, sorry. Ta bom tei hapa di. Achuk dero. Non taising tuni ri phaina. Sapsa chwla khe. Abo ani hero se. Nini chwla da? Hero ani chwla ya. Hingke? Ang nono saya di ba music video o makeup khaina hinwi samani. A jaga o nayoki phaliya, hingke ano a jaga nayoki rikha ta. Abo tabo ani ya music khaimani ya ani hero wngkha ta video ni. Oh, ang khe ba nini chwla se tuni ri phaikha hinwi tongo. Tamo nangkha nangkha ani chwla ang khai tongna cha. Hingke tabuk jora o nini hamjakma chwla rok kwrwi kha? Kwrwi kho, rang puisa gwnang rok mankha khe ba hamjaknai ta. Oh, hai se na. Hingke rang puisa gwnang rok tabuk manwi rikha hingke kaijaknai da tha chwla bai? Tam thaingnani rang puisa gwnang mankha khe ba? Koi din le ang makeup khaina buini mwkhang hai hupre mang, hupre mang tongmai sina hano. Rang puisa gwnang rok mankha khe ba ang bo kisa achugwi santi khe tong lai sinta. A kaisuk ang o makeup khainani tabole. Ta wana di nwng. Mwswk mankha ni tongmankha nwng. Asole nwng bara le tong tong hwnkhe ang nini mung se sai maya kho, mung sagre tamo kha. Muito mala nuk di ta. Oh. Nini khe? Lila se ani. Oh, da Lila. Ai, dara rok nungna nangya. Ani mung khui phano nung khe cholio. Do khe ko. Tai sama le do, thangkang. Nwng abo ani songmo tesa lama khani ni chinto khe tong. Thangkang. O mora bara malik da line rina nai tongkha nwng muitu mala no. Obo wngla kha. Khwna no bini sai swkang ang thangwi ma saisinai hamjago hwnwi. Ei, bathak di. Tamo? Bor phaijana. Muitu malai malai nini. Ta hwnwi malai nisi bo bai. Are ang se jes kahin pan malai nang tam sathai bo. Mal me bo bai. Ang samung tongo. Tam sama ano cycle ang nang sai rwna. Tam non sana sa bon sound to. Ang sa jang sai rwna tabi. Kori. Hey, tam chibu hep ti sul sul sa. Are nang tam dorga sala. Tam dorga, bara malik ko ano chwla rok khapai nini alot kre. Ang ha samna ni tak. Ma, eh, bathak di. Ab jang di. Kori. Kori. Tamo. Bata aswk samani kepha khunju kanya. Are nwng le tamo ano bwthai tongkha no, omo rua hai kebeng kebeng. Tam kebeng, bar mailing de nwng kok sai tong. Ongkhalang tabukno. Tam nang khoi tongna ang muitu malai, malai nang jeska phano. Ang sai klang ang sai rwano. Tam non sanja ang bo sa nango. Sere kok buye jat bla nang Muitu mala. Jat bla. Ai tamo Rakesh tamo, tamo lai ha? Muitu mala. I love you. Uma, bai khe nwng bono I love you hwnwi se. Muitu mala nang sa hamjak tonga. Nwng bai khe ani bwskango I love you hin tongsa. Nwng da muitu mala no hamjak? Ih, tai nono koi sana ang hamjak muitu mala no. Ni mwkhang ni kaham khe naisik na naikha. Ham bura jajak tongkha nwng bo. Bwsa khoroknwi khoroktham ni bupha hai. Wngya khe o waisa kaijagwi bihik kagwi khar thangjak dang tongkha. Amtwi rok sing tongkha na nwng ba? Wa, buini sim sana mani. Ni mwkhang naisik mwkhang. Tripura ni bihiya number one hain tongla chwng ba. Oro bo thuicha o, oro bo thuicha o yakarnai ja. Nong ya khap tam bisa se. Nonsense bo aki thuicha yakarnai ja chwla nala mwkhang. Ang lam twi ya, nwng kaham khe saimano chin, muitu mala ekdom kaham khe saimano ano, bom twi borok. Ang khachok bai side. Nwng ang bai tam khaiman. Ang nini bagwi thwina nangkha khe thwibo mano. Nwng daphano thwi di hwnkhe ang daphano thwinai. Nwng masa yang tongkha khe ang chaya karwi laga ang nono cha rwnai muitu mala. Chwng khoroknwi masa yang na line wng tongkha hwnkhe bui noko sikok laga ang nongkhorwi cha rwnai nono. Aswk khe ang nono hamjago. Tamo sat jonmo thwiwi achai phano ang nono hamjak thango. Sat jonmo bai wngya hwnkhe 14 jonmo phano ang nono hamjago muitu mala. Aswk khe ang nono hamjago. Nwng khan bagwi tam khaiman sa? Oro suna tabuk thani oro mura jaga pas kani tongo. Taphano phita tiji. O aingo kheto bo bis kani tongo. Abo sab nini, nwng ang bai kaijak kha khe. O jaga rok, o nok rok sab nini wng thanai. Aswk tangwi bura, bura, bura wngwi kaijak tong se man, bura, bura hwnjagwi. An bwrwi nang bai khe tongthok chathok khe charwi twlang man. Hachal hachal guri nang khe guri man. A khatina bagwi se ang bura wngwi tongo kaijak se man. Nwng se tabuk tam sadi. Sorry, Rakesh. I don't accept you. Ang nono hamjak manglak. Ani bagwi lila ni thik. Nini a sa jonmo, nini a je charwi talangnai hwnmani ang abo ang tong manglak nwng bai. Ang o jonmo o se kaham khe tong than nango. Ani bagwi lila ni thik. Nwng bai ang aro charwi kharwi abo bohok gastric drop kosong mwnang chawi. I love you, Lila. I love you too. Sorry, Rakesh. Kha maya wansuk. Hamjakya nung thani. Ani kha no mana nang, mana nang, mana nang. Wansukmang le nini hamjakmano manano hwnwi. Wansukmang le nini hamjakmano manano hwnwi. O nwng ba hamjakna rwngliya de ano. O nwng ba wansukna rwngliya de khao. O nwng ba hamjakna rwngliya de ano. O nwng ba wansukna rwngliya de khao. Wansukmang le nini hamjakmano manano hwnwi. Tam phul kanha aswk mwkhango. Hengra buar hai se, hai motom tong nini mwkhangbo. Oh no! Ma, kodi, tam ting to. Tipor kiring kiring bung na hwnwi. Tangno tonga nogo khe kwrwi bile swng kani se. Kunu ya. Kone, omtwi tang de. Ang bokhorok suchajak ko. Atam koi din nong sabo. No je phaiphuru simi bokhorok suya kumang hin sai tongbai bok. Bokhorok suya hinwi sai tongma ba. Tini bai 10-15 din kai tongkhana bwle tabuk suya. Ui ba 3 din rok se su hwnla se. 2 mas wngjakya, aboni bagwi silai rw. Tu, se romance khai tongkha twi mang. Tamo aswk mobile mang thwngkhe? Nai tongma ta kisa. Kode tam tang tongkho lairima mama. Buphuru swi hinno mo? Mo agi sima chang. Naithok kha hinwi se tango. Kode amtwi khe ang chajak yang ko. Ba, nwng khe u sakang ba, omo hai mang sao, omo hai mang sao. Tini 20 din kai tongkha. Tabuk le bokhorok sukuna bwle. Tamo ang khe bujiya di ba. Buini feelings no khe tai kisa phano bujiya nai, tamo bini mang chari to. Bujiya ang bini bwkhani kokno bomtwi nwng masuk tong. Hwnkhe tai tamo hwno? Kaijak swkang rok chwrai rok thangkhe nwng lachiya da. Olo kaijak paikhe bwswk nani. Kaijak paikhe swkang. Kaijakna sai tong. Tabuk boro rang phatsamani kaijakna sa. Rang bo kwrwi. Nwng je chwla ang saimano hai kha. Nwng saimano kha. O, khe usagan kheto paina hin tong khoroksa borok. Bo malai ma phaiganai. Kaisa khe wngan bwle. Tong nang rang malai phaiganai bo bai. Ang sutok ya kha. Amo kasa thangmani samung da chakhe. Chwng thang tang samung chayang na to. I kono asik di. Oma, tamo se bangse. Pura 3 lakh cash hwnkhe bo tam bang yang no. 3 lakh rang khe kom haja. Tak ma kaisa sini ble. Ni kaisa ko. Kaisa. Kena gari obo tisai, tisai tondi. Uko biang biang ngai sing ke. Ang je thasoro. Uko je thisong kok salai phai gana anle tai ke bo kwrwi ba. Tabuk le. Longtrai gari bukti hajam kaya. O khebo nang hajam kari ni. Ang thaka salai phai gana. Dak.